Tuni Pasian kammal i kikupkhop nopin nuntakna thu siangtho khatna, khamtung mite nuntakna ci maw, tua kikumkhawm ni maw. Ina pai khat hong simsuk phot ning maw. Nuntakna thu siangtho khat, khamtung mite nuntakna, a neu 1. Pasian in Tedim khua ah ka ten laitakin keimah Pau Cin Hau tungah thu hong pia hi. Pasian kammal hong thupiakna in, Pau Cin Hau aw, khamtung mite nuntakna, khamtung mite na nuntakna uh lungnuntakna zong ban zo lo hi. Tua ahih ciangin leitung mite lakah kong sawl bangin thu na hilh ding hi, ci-in Pasian in thu hong pia hi. A neu 2. Pasian hong thupiakna in khamtung mite in na khua-ul uh leisung tong khat tum donga lo na khawh uh hangin na kham kei uh hi. A neu 3. Tua ahih ciangin ka thu siangtho le ka thupha hong zui un, ci-in thu hong pia hi. Cih thu hi ziau maw, tom mahmah. Ina hih pen tawmcik khat i gen theih bangin tawm khat behlap ni maw. Ina Pasian tapa Pau Cin Hau Tedim khua ten laitaka Pasian hopih maw, thu pia ina, a kammal in bang hiam cih leh, Pau Cin Hau aw, khamtung mite na nuntakna uh lungnuntakna zong ban zo lo hi, ci maw, ci ngeungau e. Bang hanga lungtong genteh sese hiam cih zong question hoih mahmah khat maw. Ina kei theihna cianga ahih leh pen, lung i cih pen, lung pen singkung tung khat ah a om a leh ama omna mun ah om ina tua tawh nungta thei e maw. A gennopna pen hih thuthuk mahmah gige maw. Bang hiam cih leh Pasian in a bawlsa mihingte ahi zong na khempeuh amau a dinga kituaka na bawl, hong piaksa na om khin diudiu e maw. Ina lung pen Pasian in ama nuntak nadinga a omna tungah, gentehna singtung khat tungah mah le tua singkung tungah om suaksuak in nungta thei ziau e. Singkung dang khat ah kituah kawikawi, tai kawikawi se ci om lo maw. Ama a dinga kipia, ama a dinga a omsa tawh lungkim in ah nungta thei e, nungta zo maw. A manpha zang thei suak mai ve maw. Ina kituah kawikawi se lo. Ina mihingte ahih leh pen tua Pasian in ei a dinga hong piak a kicing om khin gigu pen lungkim lo ina, bangci a nuntakpih thei lo, zang thei lo, lungkim thei lo ina kituah kawikawi, tai kawikawi cih khawng maw. Ina i khamtung gam a dinga, gentehna bang hi leh pen i khamtung gam a dinga, ei a dinga Pasian in ei mite a ding, ei Zomite a dinga Pasian thu om ei maw, Pasian kamsang paisak ina i zuih ding thu hong pia, i ve khamtung mite dinga zuih ding Pasian thu hong pia. Tua pen kilungkim lo ina zang thei lo ci mai maw, tel thei lo, lungdam thei lo ina midangte a khawng va deih gawh maw, namdangte a khawng va deih gawh cih khawng zong tai kawikawi, biakna khawng laih kawikawi cih pen i lungkim theih loh man ei maw, i zat siam loh man ei ve. Ina tua lungin pen nahteh kung tung khat a mah le zong tua nahteh a omna pen ne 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 banga koina tang a nang tai kawikawi, laih kawikawi, khel kawikawi ci om se lo maw. Ama dinga kipia hi cih theih ciaman pen tua tungah nuntak sawm ngiat ci mai ni maw. A manpha zang thei nuntakpih ngiat e. Tua hi ciah ei zong ei a dinga kipia Pasian thu ei zong mete na khempeuh tungah manpha zang thei leng ina ei a dinga kicing hi napi zang thei lo, lung zong ban zo lo, lung nuntak nong ban zo lo mete, lungin pen ama dinga kipia tungah nuntakpih thei, en nuntakpih thei lo maw. Ina mi a teng va deih gawh, va eng cih khawng a genna hin maw, thuk mahmah. Tua ahih ciangin leitung mite lakah kong sawl bangin thu na hilh ding hi ci maw. Pasian in tua man nei hong sa ngiat lo ahih ciangin tua man nei lo teng hong honkhia dinga pen hong sawl ina leitung mite lakah hong paisak maw. Tua kong sawl bangin thu na hilh in ci, mihingte lakah hong hilh dinga maw. Nihna, Pasian hong thupiak in khamtung mite in na khua-ul uh leisung tong khat tum dongin lo na khawh uh hangin na kham kei uh hi ci ngeungau e maw. Tua ta pen thuk mahmah. Hanciam, nasep hanciam, cihtaka hanciam ina lo kho ina, i khua-ul bang luang ziahziah, lei a luang ina, i khua-ul tui pen leisung a tong khat tum donga lo i khawh hanga na kham kei uh hi ci ta ngial e maw. Bangzah ta na hanciam uh hang ina na kham kei uh hi ci. Tua a gen, tua tengah pen nam tampi om le kilawm maw. Bang hang hiam cih leh i sep thaman, na deihtaka i sep hanga i sepna in thaman nei lo maw, thaman man nei zo lo hong ci ngiat e maw, man nei zo lo i cianga kicing zo lo. Tua tak ciangin ah Pasian thupha lo tawh, a thumna simsuk vet nin maw, tua hi le kician zaw deuh inteh. Na kho lo lei sung tong khat tum dan lo na kho hang na kham kei hi ci. Thumna pen tua hi ciangin ka thu siangtho le ka thupha hong zui un ci maw. Bangzah ta na hanciam hang ina kham lo khom lo kicing lo hi mana ka thu siangtho le ka thupha hong zui un ci ina. Ka thu siangtho le ka thupha lo tawh nopsakna taktak, hauhna taktak ngah zo lo ding hi uh te cih nopna hi maw kai ve. Tua hi ciang a ei khamtung mite in i pu i pa khang pana zong nasep hanciam mahmah maw, i pu i pate zong lo khawh na hanciam mahmah, khuapa hanciam kisa mahmah a hianga hauhna pi kai zo lo e. Tua pen dawi in pen ei i thalawh i thaman teng zong neksak e maw. In lo khong kho in a tak pana i vaimimte khong zu a bawl mete dawi biakna nei maw. Ina zu le sa nei ina i kham tak ciah kitawng, tua pen dawi mangpa gal hiam ei ve. Hih nuntakna thu siangtho sungah zong thulu khat a om ngiat in maw, nidang ciang i zop zaw le zom to nin maw. Nuntakna thu siangtho ah zu in dawi mangpa gal hiam cih ngiat khat om e maw, thulu khat om ngiat in a maw. Tua zong nidang te zom to nin a, zu i cih pen dawi mangpa gal hiam maw. En lo kho ken haksa taka thalawh ina tua tak pana ante la ina zute a bawl, zu a bawl ina, zu dawn ina kitawng khat le khat kisia maw, kam kinial, unau bang kisiat lawh, tua pen dawi mangpa, dawi mangpa in i thaman teng khempeuh, haksa le thalawh teng khempeuh amah biakna dinga amah a hong zangsak maw, a hoih lo lamah. Tua hi cianga man nei zo lo. Tua hi ciang ka thu siangtho le ka thupha hong zui un ci maw. Ka thu siangtho le ka thupha lo tawh hauhna taktak, nopsakna taktak ngah zo lo ding hi uh te cia ei khamtung gamah a honkhia dinga hih dawi mangpa khut sung pan, dawi mangpa humcipna sung pan hong honkhia dinga Pasian Tapa hong paisak hi ngiat e maw. Tua pen kitel lo ahih cianga lungnuntakna zong ban zo lo, kuaman tel zo lo, um zo lo ahih cianga a dang a tai kawikawi maw, hih Pasian Tapa thu kizui lo ina a dang khawng kideihgawh, a dang khawng minam dangte zong mete kideihgawh kha maw, kizang siam lo ih cia lungnuntakna zong ban zo lo hi ve maw. A ci ina tua ciang hi phot in cin maw, deihbawl lua ina gen gen leng gen khial khan ina Pasian thu pen kei lau mahmah e maw. Hih nuntakna thu siangtho zong ka thu deihbawl luat in na gen khial kei ding uh hi cih kammal om ngiat e maw. Kideihbawl kha lo thei e maw, Pasian thu pen ina gen gen leng ina a val khua kigen kha thei ina gen khial ding pen lau mahmah e maw kei. Tua hi ciang ina tua ciang hi le kicing le lum ing maw. Lungdam mahmah le ban Pasian kul a sak le zom toto ni maw. Pasian thupha.